Deux, trois pour boire à la vie dans l'histoire de la mort. Je danse le à mon avis, pouvoir de la force. Ma vie qui se noie de leurs chiffres. Doigt sur le pic, je vois elle est type des types. Voix dans leur corps. Tous les mecs kiffent de la merde, tout droit dans le décor. Sont tous les MC contre la haine, ils n'ont en tête que la monnaie. Ces connards font de la peine, je propulse mon art au sommet comme Léonard dans la chapelle. Élever le beat, innover le titre, j'ai le but des ninjas, dégommer le beat et décoder le filon. J'aimais depuis chez Climat, si tu te demandes d'où ça sort, d'où viennent nos pulsions. Je viens de la galaxie nord, du village caché par le mur du son. Connais du monde où soit sorti pour qu'il y ait plus de contact. Y'a qu'Alfred, mon l'espace est tranquille dans les rues de Gotham. Mec d'ici, Rennes City, je n'ai pas les mêmes visites qu'MTV, toute leur merde mérite, mais je reste easy, busy. Je cultive l'art de vie. Chez moi il pleut tout le temps, le 35 conviendrait sûrement à d'art de vie. Des chiffres et des lettres, du shit et du buzz, des hits et du respect. Voilà ce que j'espère, je peux me ficher du reste. Si tu représentes personne, t'auras une mauvaise articulation. On part pas en vacances sans une plaque d'immatriculation. C'est une passion, tout mon respect aux 2-3 qui me soutiennent. La musique c'est casse-gueule, faut suivre le wagon comme dans Soul Train. Doc Brown, Kaoni, Mekha et le cas. Toi dès le premier round tu agonises. Et revoici l'avatar du célibataire qui se lève tard, c'est qui le bâtard qui te met des tartes et fait tourner le tard de Rennes City au Qatar. Le 3-5 est trop 4-4, breton comme le 4-car, une grosse barre pâtissière sortie de mon falzar. Si tu veux venir faire un tour dans ma ville bébé, y'a des chances que ça tourne correct, tu sois vite pété. Passe-moi le pétillant, ce soir je pars en 7 dessus. Ici il pleut tout le temps comme si les anges nous pissaient dessus. Alors on s'abrite dans le métro comme du parigo, même si la carte Navigo s'appelle Corrigo. La Bretagne c'est pas la France, alors pas de cocorico. Moi je partirais bien en vacances à Santorico. Entre les petits bourgeois cathos et les charclos qui traînent. Moi j'ai toute ma vie dans mon sac à dos. Si un jour je quitte Rennes, mais dis-moi pourquoi se casser de ce village caché. Franchement vu l'âge que j'ai, j'aurais pu faire le tour du sujet. Je connais ma ville, de Villejean à la Zub Sud. Ici y a plus de talent que de degrés Celsius. 3, 5, triple 0, Mike le super héros. Mais ma ville n'est pas fictive, je dis ça pour les blaireaux. On n'a pas la mer, on n'a pas la neige, on a juste la bière et la zèbre. On n'a rien à faire, alors on s'enterre jusqu'à en perdre la tête. J'enchaîne les lignes de bombe, j'enchaîne les lignes de coke. Je préfère ma tête de con à ta grosse tête de dog. Vas-y mec, it hot, ce soir c'est melting pot. Maintenant tu sais qu'à Rennes y'a des vrais mecs qui pop. Y'a quoi qui passe pas. Salut sur tous les tons, ici ça ne pleut que sur les cons. Ceux qui disent ce dicton sont trempés, donc rentrez vous sécher pour de bon. Taux de punchline en live de Purple Rain, où le hip-hop semble bien invisible aux yeux de monsieur le maire. Dans tous les cas, seul artistique me fait me sentir d'ici. L'intégrité fait qu'on baisse pas nos frocs comme Domine ici. Au millésime que les homies estiment, je fais d'office l'esquisse de pros hystériques quand les autres novices dépitent. Fraude l'illettrisme, c'est Dombi estime que les ondes qui existent dans ce pays sont ceux les bons qui font ce qui est pire. Les faux surprennent aussi peu qu'une manif à Rennes 2, que le nombre de carottes mises en place depuis le Rennes 2. Qui tu sais, de l'émergence de groupes au petit succès, un asique approximatif mais qui savent déjà qui tu sais. Qu'on nous prenne pour des gars de patelin austère, ne me gaffe pas, vu que la façon d'opérer ne blague pas. Merci de tous ces gros clichés sur l'illicite. J'initie des types de lyrics et pulisme stylistique. Pour toutes les big girls qui froissent le sol froid, pour tous les b-boys qui au hip-hop croient, pour tous